Thaum ces lawv yog tej no tsis laib ces tus kua txob las ntawd yog lawv ev peb mus tsev ntawd. Ub, laib kiag zoo yawg. Yawg, Cov yawg los ua liaj nyob no yog twb tsis kam tos yom. Cia siab thaum tua tau kiag coj cov siab ntsws cov plab hnyuv tej no coj los ci na tsoom kwv tij, los peb noj siab ntsws npua teb plab hnyuv thiab cov noob qes. Nyob zoo na tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na, hnub no ces yuav coj peb tuaj raws npua teb na. Ib tug tij laug nram no, nws tuaj rhais ib rooj npua nram no, ces ib tug npua mag ces rooj ua tsis khov na yom, ces tu lawm na. Ces peb sib cog tuaj rov qab tuaj nrhiav coj aub tuaj raws seb os puas pom li cas na tsoom kwv tij na. Ntev kawg nkaus lawm tsis tau los ntsib peb nyob rau hauv no los na, hauv YouTube no na. Kuj yog tau rau xya lub hlis no thiab, ces tsis khoom coj peb tuaj yos na, kav num tuaj ntau. Ces hnub no rov qab coj peb tuaj yos npua teb na tsoom na. Peb sib cog mus seb ib ntsis seb aub tsa puas laib na. Tus no yog aub tsa laib ces aub cum aub mas ib pwm ib ce thaiv li na. Yeej mag tso tso tshom chaw liab ploog na tus tij laug hais. Ces peb sib cog mus seb puas tsa laib li cas na. พี่น้องทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็พามาไล่หมูป่าเนาะพี่น้อง ก็ติดตามไปเนาะ มื้อนี้ก็สิไล่ได้บ่เนาะพี่น้อง ไปติดตามไปนำกันเนาะพี่น้องทุกคน Ua cov npua saum no na tsoom na. Aub tsa pem saum no na. Los tua ib phom saum no na. Los txog no aub tsa kiag xwb na, aub tsa kiag ntawm no ces pais kiag saud, yog lawv tua kiag saud xwb xyov yog tua dab tsi na. Tsis tau paub qhov tseeb li na. Mas coj peb mus saib na, phim no, qhov cov ko dai nyim a nas neeg no phim no, tshwm npua no, mas ko dai laij no no npua ko npua hu ua mus paj hoj lwm vaj fa no kuv no. Tua ib phom pub saum no na, poob npua saum no tau hu phom nij pas li saib tias raug tsis raug. Keeb npua hu wb coj aub na, coj kuv tus thiab coj ib tug kwv viam no tus. Ob yawg ces lawv qab xwb, pab yawg tos kev peb leeg xwb, peb tsib leeg. Coj seb os, pab tos kev puas laib ntxiv no, tas tua ib phom thiab tab sis yog raug los tsis raug li. Ces coj peb los saib ne tsoom phooj ywg na, thaij tau li cas peb saib li ntawd. Ua tom kiag peb suab nce dhau plaws, tom kiag muaj sib tsaus suab nce tawm plaws saum lawv, lawv tua kiag ceev tsis raug thiab cas. Tawm kev no, tawm kev lub xib no, ua do do na. Yuav nkag lub pais hauv lub no thiab yog. Cov yawg nyob ke hauv yawg. Cas tua li cas ne, tsis raug thiab. Hla kev lub xib nrau mus no na. Pais li cas? Tsis raug. Phom nrov na seb puas raug. Raug nkag qhov zeb hauv no na tsoom phooj ywg. Pais nram ub zab pais nram hov. Ua, cuj saum no thiab. Nce saum no na. Teb saum, nce saum no saum na. Los paj nrad thiab tab sis mas saum tsis los. Khwv na tsoom phooj ywg. Raug na tsoom phooj ywg. Ces no tua ob phom ces lawv yog tej no tsis laib ces tus kua txob las ntawd yog lawv ev peb mus tsev ntawd. Ub, laib kiag tsoom phooj ywg. Yog, Thaum yog los ua liaj nyob no yog thiaj tsis kam tos yom. Ua liaj plam xiab. Ib tug twb tshoom kiag los mus txoj kev koj nqis ntawd. Kuv saib ib tug tawm kiag kuv hais tej koj, ib tug twb Muab koj yog ntawm koj khib tej xav liaj mos kuv, ces kuv yuav los saib tej. Tav no yeej tsis tau laib tom mus teb lawm kuv yuav. Laib tom tus peb mus saud, thaum kuv muab ntaus ntaus ntshai saud. Pab npua no kiag dag kawg kiag yom. Tus ze tiag tiag. Txoj kab twg na? Pem qhov paj tais wb los koj xav wb pem. Tsis tau paub li, kuv tuaj thawj zaug no. Laib kiag tsoom phooj ywg, ntshav liab tiag ploog. Tus no yog tus txiv aub pha heev tshaj plaws hauv peb phij no ces tus no yog huam nab na. Nram no kuv tus nyob nram no ntshai tus txiv aub laus no tsis kam los tos. Mas tsa laib pab npua poj pem ces rov qab los vos laib pab qub. Twb los pem ces yog tij laug tua ib phom pem no tsis raug, ces rov qab los vos laib ces rov qab tsa los ces yog rov qab tua laib dua rov qab yawg tua. Kuv tus mus tsa laib, mus tsa laib ces tus no caum nws tuaj nws ho, tus no nws caum nws rau puag tim ub nws rov qab los nrhiav peb na. Tshaj plaws, mas tiag tiag no. Peb tuaj taug tus npua mas hluas na tab sis mas tus vab laib pab me nyuam npua npoj coob coob no na. Tus no no tus laus na, tus no ces tseem thaiv npua kawg tus no. Peb thim ces tshuav tus no nkaus. Yog tsis pw sab ntawd ces pw hauv, yog tsis pw hauv pw sab ntawd. Tab tom lub tsa kiag lub dawm, tus ntawd.